ikaze. Yes. Mwongeye kwirirwa muraho mwaramutse. Ndamukanye zo ni nyinshi bitewe n'igihe turimo, ushobora kuba mu gitondo n'imanywa cyangwa nimugoroba. So twagarutse kwiga kandi gapiese. Ubwashize twari twize ukuntu wazamuka game ushushanyije n'urutoki rumwe. Ni akanota ko kubatangiza. Nizere ko ibintu bya fingering 1 2 3 4 5 mwabikoze kandi mugashyira muri speed. Aka kanya rero ntago turi bukore irindi somo rishyashya, ahubwo tugiye kwigira hamwe agapiese. Tugiye kwigira hamwe agapiese, ntago turi buzamuke game, tugiye kwiga kandi kantu ko gucuranga. Asanzwe bacuranga aka kantu turi buhite tugakorana. Nawe uri bwumva umuziki urimo n'abatangizi, ntamya ko muzagakora kandi mukagakora neza. Ntago tuzajya dukomeza twige, nabizi ntago bishobora kukuryohera udakora. Aka kantu nugakora uzajya wumva umuziki, bityo binagutera amatsiko yo gukomeza ku improving. So uyu munsi rero tugiye kwiga akantu kameze gutya. Abasanzwe bacuranga tugiye gufata mi. Nitumara gufata mi turafata re. Nitumara gufata re dufate fa dieze. Nitumara gufata fa dieze dufate mi mineur. Ni mi mineur turi bufatane na mi. Ntabwo turi wifatane na ra, turi wifatane na mi. Aho ariko basanzwe bacuranga. So noneho ku badasanzwe bacuranga namwe dore ukuntu tugiye gufata inota mi. Ndetse ku bwashyire narabiberetse mi twamaze kumenya ari. Turayifatana na re, noneho dukore fa dieze, none tugaruke dukore mi mineur namwe. Reka tujyane noneho. Ukuntu none amanota tugiye kuyafingaringa iburyo turi bufate mi. Ni mi na do na so. Mi do so. Twakompanye do. So nitumara gufata mi do so tugiye gufata so isanzwe. So si so. Twakompanye so. So si so so. So si so so. Noneho dufate fa dieze. Fa dieze turakompanya na fa. Fa dieze turakompanya na le. Noneho tugiye gufata mi bemol. Mi bemol, mi mineur, mi. Noneho dore ukuntu agapiese kacu turi bugakore. Ndagira ako kantu rero tugakore turyoshya uyu muziki, tukaryoherezemo twumve. So reka dushemo na base. Dushiremo ibiganza byombi dukore aka gapiese kuzu. Nawe aho uzagerageze twumve. 1 2 3 4.
nizere ko rero mwaryohewe tuzabonana ubutaha n'aka kantu mwamaze kugakora neza. Enjoy.